Ahi shangla, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla, itsurüte Jisu Khrista, nyümong khüdu limih yang müthehchanung, ako Jisu Khrista shenü, yudsirüti apüm, müyurüti apüm, lichehnunge, Jisu Khrista shenü, sürünü ih yangchiro, sürünü ite uwa ko tsiroro, arüh apüm müsache, lichehchanung, nü thingkehla Israelrüti te müngucheh arangcheh yobaba phongkhu thsadi tsunungba nyümkeh jücho Israelrütinü, Jihudarütinü chünye dashi hiba phongkhu thsadi tsuro yale. Phongkhu thsadi ko bekhyah apüm la ihsanü yuchire. Khode Abüdongba Tsingrangba-nü Ijip limih lanü Israelrüti anyingchoba li Kanan li yang nüchehnung shulüm Pharaoh yangthsaba kheh lanü nüchehcho hütsütade nührünü bekhyah apüm la ihnü nührü ayurü suro la alongdi müliba tsunyenge mütsunyenge nguchinge münguchinyenge parü yurü thsa lichoba ihnü nüchehba romang, ihnü nüchehba nyümong, nü amünyi la bekhyah nyali ayurü thsa liba hütsülanü nüchehcho amüdhethsa. Hi nguchingnü phongkhu thsadi Passover feast Israelrüti te yocho. Hiba phongkhu thsadi Abüdongba Tsingrangba-nü ade Tsingrangba yula khicho kyo, ihnü nührü khyang yuzeng jüre. Nührü apümnü khüta khüta lenge atunyang la shitselang shemüsunungbai. Ako shomülang khüta khüta sanza khüdu khyang kukhi apümnü ako hütsü zanü müpseng. Nührünü hütsülanü ashe khecheba tati apüm la müyü yobang. Ako shutsü zanü ruba tanyingba ta shomülangnü tsukhang tunüo atunyang la müto nührü shitselang shemüsunung tsü, shipha thsanung tsü, zanü hiri nguchibengnü apüm tsü bekhyah khümchonung changlang ihnü hütsü khüdu khanglang khüdu changda müyore. Tanye ihsanü bekhyahba la yuchi nyichoro yale. Hütsüeko Israelrüti sürü kukhi la tati la ashe müyo yobaba hiba shu thsathsanü chongtsuba rungnüm yacho arüh kukhi la akyaseba riwürü müzüducho. Ta Israelrüti thsalenge, Jihudarü thsalenge, sürü tati la ashe müyo müyobacho amüpsehrü akyasehrü riwürü züducho hütsü romang kyasecho. Aukhuba aukhuba kanglungrü akho mütaba hütsü romang kyasechoi lede ihsanü yuchirore. Hütsüeko nührünü phongkhunü tsichoba, nührü kula müzüroba khümcho phongkhu tsichoba phongkhu thsadi tsü bekhyah apüm la ih lümchehnung tsü tsung ako lichehchoba khümchochoba nengdang Israelrüti te ahi azengtacho la hütsü nguchinung nyümkeh jüba parü ade dashi asi shangla mii hütsüta nguchirole. Ihsa asi azengtacho chah mütakeh asi shang riwürü shang roba khanglang Abüdongba Jisu Khrista Kalvari shenü ihsa apüm lichehba hiba thsadi arangcheh bekhyah bekhyah la ihsanü Khrista ih nengdang Kalvari khala chah süchoi. Ako ih nengdang shutsa la khingchi, ih nengdang shükhado süchoiba bekhyah apüm la lümcheh ihsanü khode terü hiba thsadi tsunang ih lümchehnung tsü tsung ko yoba ihsanü nguchirore. Khode ihsanü hiba thsadi tsuro, we renew our faith through Lord's Supper. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsanü Jisu Khrista süchoba lümchehnü atüzünü khode terü müita lirü atherü ko khingkurü ashuza liro müshirüta bero amüi rüsa kanang khüdi khüdu roh-i. Tange khütopi müita lirü shirütaro ko lümcho apüm thaptaro hütsütade amüi ala zikehcho kyo. Khode terü Abüdongbarü tsingtsang lanü hiba thsadi tsü tsunang Khrista tenü ashuza li, dangkhidangnang nüchaba liba, Khrista ih nengdang süchoepü nüchaba liba, lümcheh lisohre. Hütsüeko, Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti te, nührünü hiba phongkhu thsadi tsü, bekhyah bekhyah la tsung ako hütsütade ihnü, nührü te nyingcho liba amüwanung, ihnü müthehchanung. Tuturü amüwanung-o adrong lile, Israelrüti te, nührünü hiba phongkhu tsunü, I yocho nyinü tsü khanglang, ihnü nührü nyanung shulüm, ninglang riwürü müthehchanung. Ihnü nührü kyangchanung, nührü li pongro hiro, yali hili yobachanung, nührü khyang susi, asi, arorüh te khütade, kohchehnung tsü, ihnü susi nührü khyang chanung, arorüh khehlanü, ihnü nührü khümcho yobachanung, lang papa amüwanung adrong nyingcho lile ko Israelrütinü hütsü chah thingkehnü phongkhu thsadi Abüdongba Tsingrangba khyang anengse chonü rocho sako Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te hiba thsadi tsu müipi ih lümchehnung tsü nührünü thsadi tsung ako khode terü nührünü hiba hümdhse ko siki hi tsunü ko yongnang ih lümchehnung tsü. Azarüti te adrongbi ihnü tsingdhingde, Abüdongba thsadi tsuba hi hümdhse tsü tu atüzü nengdang tsuro, siki tsü tu nengdang yongro ko yode, Jisu Khrista shu tsure, Jisu Khrista she yongre ko ihnü la nyicho lile ko arühnü yochonü. Ihnü arüh te Bible study khyamüipi Jisu Khrista shu tsu she yongba, yutsibarünü yutsire, ta ihsa Baptist nü la, yujeba Bible la tu yo liro. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang müwacho liba thsadi tsude, nührü te changta yonunge, tange, Abüdongba-nü hita yo lile. Jesus took the bread and said, Bible la hita yo lile, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." Nührünü khode dirü hiba hümdhse, hiba shing hi yongnang, ih lümchehnung tsü. Ako yo lile. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista Calvary khala chah sücho lümchehnung. Khode hütsü lümchehro, apu münyingang mah tange uwa Tsingrang ihnü lümchehba hi ih münyingang, ih tase müzehchongang, nü Calvary khala chah khüdu choe ko ihsa parü tase müzehcho lümchehnung tsü. Ihsa parü family, ihsa parü amünyi la rü lichoba lümchehnung tsü. Ihsanü hiba thsadi tsü tsure. Hütsünü Abüdongba Jisu Khrista te ihsa apümnü, whenever you partake of this Lord's Supper, you should remember how I was a sinner, how I was lost, how I was blind, and how I lived without Jesus. Abüdongba Jisu Khrista chah yutsipü, ih Khrista mülipü nü atopü, achahbeba tsurü roh-i thrachi rümchi licho, nüte aro hiba tsingtsang la, hi tsude Abüdongba, ihnü ih tase müzeh lümchehre ko, ihnü ih su müzeh lümchehre ko Abüdongba, thali nüte reunite, renew, asi kangchi, Abüdongba-nü yangchire ko, ih lümchehnung tsü, müchong khüdi Khrista khala chah sücho lümchehnungba mah, ta abi süba tsü sü nengdang sücho, tu nengdang sücho, hiri apüm lümthingde ijü pünye münyingang, ihsa münyingang Khrista süchoe, hütsüeko Khrista-nü hiri apüm lecheh pehjürü tsü hi lümchehnung tsü, ihsanü anyüpiu ayurü surola müzehnung tsü, hiba thsadi tsü tsure, hita shi akang lichehrü mah-o, amüi san atsati. Abüdongba-nü nü nüchehpü, Abüdongba-nü nü lichehpü, Abüdongba-nü nü müwajüpü, Abüdongba-nü nü hitoi khakam troropü, nü akang hita shi lichehnung mah-o. Abüdongba lümcheh he, Khrista ih nengdang süchoe, ako hütsü ih münyingang, ih mütsabangang. Khala chah khüdu choko. Khrista rü khümki pohki. Abüdongba-nü nü nüchehba nyümong lümcheh. Ashula Abüdongba te zatsipü. Aronü mütsechehba. Rong he. Ade rong, ade rong. Jisu yuvanü nü tside ade rong. Amünyi Amünyila tu likhang, tati khang tu müngunung, nü kihchicho münunung, ade rong. Khila yore. Abüdongba-nü apu akang chobeko. Adela ihsa nola münguchinung rong he. Abüdongba jingte akang khakhuchecho kang 2000 milang khuziko Abüdongba Khrista nü nengdang sücho. Ako hütsü lümcheh chanyang ihsanü mütonü khiko nü chehcho. Akhi 12 arüh 11 la ademi ihsanü khiko. Nührünü hütsü tsü tsü tsung tunüo nührü shitse nengdang jingla jingkhüm ko khehla ja binung khütang bai, rungnüm bai. Hiba hi ih Abüdongba hechinung phongkhu tsüti lile. Parala shitsenung nengdang palu shipha yangku tsachehba. Abüdongba Jisu Khrista te akang ayung tsehnung rungnümba lilenung. Hahai, yudsirüti. Bekhyah nyümong apüm la rong heba Abüdongba-nü tsi. Bekhyah apüm la tsüti tsu Abüdongba te anyingchotaba atsa khyaba. Atutinü la nü chobeba yudsirüti akang. Tamünü. Abüdongba rü bekhyah hi tu thsanung kohleko. Atulanü bekhyah müthsanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongo. Others are ready to go. What about you? Are you ready now? Abüdongba Jisu Khrista jingte aro tsehnung. Yujeba akang apüm khakhuchehchaba yuje la tsehnung ko nyingchoba nyümong eko. Abüdongba-nü nengdang sücho rong amüi yudsirü tsüti ihsa la hiba tsüti tsunü thali amnüla khingkhing dadanü Jisu Khrista yola ninglangrü tsüti la sü zehchehnung tsü hiba tsüti tsunung. Limih la hiba tsüti tsula zehba, ninglang yanglih la Khrista te aro hiba tsüti tsula müzeh khanglang, ihsa akosha tirü lenung rong. Ihsa müchangnü hiba tsüti tsü, Khrista yola, abi sücho ko kangli rocho lümcheh. Ih amünyi la lichoba, Abüdongba jingte sheli licho, thali nü yang rore Abüdongba ko, thali nü kehta chilinung, hiba tsüti tsucho ko. Abüdongba Jisu Khrista yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Apüm Jisu khyang ijüre, nü jingte mükukire, shutsa mürucho pehjüre, ih khyang Jisu ade khyang. Ihnü azengtacho khüdu hita khinung. Tunüo nührünü khüdubi hiba khode derü, hiba hümdhse tsunang ko shing yongnang, Abüdongba sücho abi müro yingcheh seyo jüre. Hütsüeko sünü Abüdongba mühechisohnü hümdhse tsunang ko abi shing yongnang, Abüdongba fü ko shu nyüm amülanglang lile. Tunüo nührü te tu tocho hütsü ihnü Abüdongba chahnü khyüchocho. Abüdongba Jisu Khrista yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Khode Abüdongba Jisu Khrista thsayochaba romang, mono 12 yola Jisu Khrista-nü nohlüm kyo hiba tsüdi tsunung kadangcho, abinü hümdhse khyücho, ako hütsü chenüba yocho. Khode terü nührünü hiba hümdhse tsunang, ifü nührü shulüm khaku jüjücho lümchehnung tsü hi tsung ko Khrista-nü yudsirüti te yocho. Khrista nengla nohlüm khyünung nünü trongba müsachehnü khehla biyo jüre. Uwa nü lümcho roh-i du tsü. Amen. Abüdongba Jisu Khrista ihsa nengdang Kalvari khalacha chongcha se abi shutsa khingchicho lümchehnü dangkhidangnang ihsa müchangnü tsure. Uwa Tsingrang, nü nengsere. Ihrü akang khümchonung shulüm, nü Kalvari chah chongcha se khingchi sücho ihrünü lümchehre. Nü yochongi ihrü akang ayo, nü khyang khaku jücho. Yujeba akang mülichi, amnüla tsehnung, nünü mütozah ihrü drongba nü khehla biyo jüre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi kih yochaba romang, shing khüdu khyücho, ako yocho, khode terü, nührünü hiba shing yongnang, ih Kalvari khalacha, nührü nengdang akang khaku jücho, shü khütocho, lümchehnü yong, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, kang 2000 milang tsiko, nü ihrü nengdang Kalvari khalacha, zingkuthi thri, ihrü nengdang ashü khütocho ihrünü ade lümchehre. Nü yola Abüdongba künyang longphinü azikyah kang akang ayong tsehnung ihrünü thali lümchehrenung. Hiba shing yongrü apüm nünü müwajüngba müsachehnü nü khehla biyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Abüdongba Jisu Khrista kih yochaba romang, abinü shing khyonü, khode terü nührünü hi yongnang ih lümchehnung thsa yong. Ihsa müchangnü dangkhidangnang yongre. Amichahba ihrü khümjejübong Jisu nü nengsere. Nü ihrü nengdang Kalvari khalacha shü khüto sücho ihrünü lümchehre. Arühnü tsati tsuba khanglang dangkhidangnang khi khüdu thsanü Olive zonglang khüducho. Ihsa müchangnü anengse jü dangkhidangnangnü aronung lasü. Hiroh-i tsati la zehchehnung Abüdongba-nü ihsa kutsüp yoba jangba mass spoken prayer müchang dangkhidangnang hiba tsati khangdire.